Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Andi Naila Zahwa Budiman, nomor urut 07. Saya akan menceritakan La Peso sibawa La Buta bagian A. La Peso sibawa La Buta. Engka dua to kasi-asi, orowane mabbali bola. Seuwa peso, seuwa mauta. Iyami pada pallaona esso-esso tudangeng ri wiring lalengnge, tajeng passidekka ri tolaloe. La Uta maddenge, La Peso riraenge mita laleng. Engka seuwa esso nasipakkeda ada dua-dua sirengnge'na nrewe ri bolana ri labu essoe. Makkedani La Peso, "Pede' lao essoe, pede' manipi uwita poleatta. Pada essoewe tengkennessa sisi riyoloi." Mette'ni La Buta mappebali makkeda, "Ba, makkutongessatu mupoadae. Nae aga pattujummu laingnge?" Makkedai La Peso, "Engka madeceng. Aja' muonro tudang siesso bujuru mattajeng ri wiring lalengnge. Uwaseng engka adanna to sulassanae. Madeceng tuda-tudangeng, madecengnge pisa joppa-joppae. Talao lele ri bolana to engka-engkae mellau passidekka." "Ba, makessissatu. Naekiya matane'-tane'mi usedding. Nomoro seddi ri to maddengnge'e. Pekkogi musedding bateta tawai poleangnge narekko pale engka pappedalle'na Puang Allah Ta'ala?" "Akko dua, iya seddi, nasaba iko maddengnge. Nayatutuko bela, aja mubuakki," pappebalinna La Peso. "Madecenni narekko makkuitu," pappebalinna La Buta. "Makessinni mappemmulaki baja." Naiya pappabajanna lao tongenniro duae sirengnge leleiwi bolana to sugi'e pappalewaliwi limanna. Naedesakkua sajanrennunna nasaba iya maega rakkaengngi medde iyarega nacalarengngi tange. Iya pappahanna La Peso silao La Buta. Majjeppu mabela labona nenniya paresse babuanna to sugi'e na to mapeddi'e onro ri linona. Iyakiya sigilingengngisa padanna to mapeddi maega malabo namaraja esse babua. Narapini naengngerang seuwa cerita riolo, makkedae ri coppo'na Bulu Mania engka galempo batu maega parewa ulaweng ri lalenna. De' tauwarai deppe koritu, nasaba metaui ri pangonroanna seuwa rassasa pakkanre tau. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.